Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík, 1 mac, 2025, aziya cónibaror hóbor. Mor báin, yiántu kessú hóbor hóbori loi mui onorár muúntun házir óiyum. Yiánot mazé foila cúrut ekkán niyusor mazé lekédde, Ruáingar de asé ziyán icu asé, híyanot de Arkanot mazé larái solodde híyanor mutallek, ei icur mutallek Zatisongho sóho de asé, héndilla fura duniyaittún de asé, híyanor juab donnán beca beci zorurot, híyanor de asé todonto gorí, thík gorí aré ki hálot solodde híyanore soónnan beci zorurot, hén hoiyaré de asé leikké. Yiánot aró nisottú aái lekédde Bormar de asé sádin báfe sóiyi goríyaré de asé héndilla riport niyalaiyaré, mani kiliyar gorónnan zorurot buli hoó. IIMM or de asé, zibá IIMM or fodán Nikolas asé, Nikolasor torfóttun hoódde Bormat mazé Ruáingga Musolman sóho oinno oinno zat ókkol asé dé, héndilla hom koum ola manúic ókkol asé dé ín. Tóile foila cúrut de asé IIMM or de asé zibá dhoóñr asé, zibá de asé Nikolas asé, íba hás gorí de asé Ruáingga Musolman ókkolore de asé nam dóriyaré hoiyé, ar oinno oinno de asé héndilla koum ókkol asé dé híine. Ziín de asé Bormar mazé duk fadde asé. Hítarar mutallek de asé sóiyi riport de asé todonto gorí niyalonnán, híyanor de asé juab donnán beci zorurot, hén hoiyaré leikké. Aró hoódde ziyán ekkán Ruáingar icu asé híyanor mazé niyai motafek de asé bisar foonnán beca beci zorurot. Héndilla de asé Bangladecót mazé aiccé dé, héndilla de asé zibá IIMM or dhoóñr de asé, híbar torfóttun héndilla Bangladecór de asé usol tokkar de asé kessú dipartment ókkol loiyaré boithókot boiyaré mocora goijjé dé, héçe de asé hotá iín hoiyé, hén hoiyaré de asé leikké. Ar de asé zedúkkun Arkan elakat mazé Bormar mazé de asé zedúkkun, mani kosúri ókkol goijjé de asé, híinoré tuaiyaré de asé kosúri motafek sáza donnán beca beci zorurot. Aró lekédde Novemboror de asé Antorzatik Oforad Adalotor de asé Bormar mutallek de asé zibá Korim Khan hoódde híba ariya, híbaye aiyaré ekkán de asé ziyán ei riport niyalaiyé, zibá de asé Min Aung Hlaing olla warrant bari goríbolla de asé ei rikuwes goijjé ICC r mazé, híyan de asé ódode Min Aung Hlaing ore de asé héndilla arrest goríbolla, héndilla de asé mani kosúri goijjé dé kosúr bon ókkolor sáza faibolla ar Min Aung Hlaing ore dóribolla dóronnan zorurot, híyan de asé ICC ttu kobul goríyaré Min Aung Hlaing ore gereftar gorónnan beci zorurot, hén hoiyaré de asé e niyus yián motafek leikké. Tóile de asé Ruáingga Musolman ókkolore de asé zi zulum goijjé, zulum híinor de asé sóiyi riport de asé niyalaiyaré aníbolla IIMM hoódde ítarar torfóttun de asé beca beci híyanore de asé sóiyi gorí de asé riport ókkol niyalaiyé. Tóile de asé yíanoré din taráre zulúm goijjé híinoré de asé sóiyi sóiyi riport ókkol de asé niyalaiyaré sóiyi bisar mukámuki óiyaré tarár bisar tará de asé niyai motafek faibollá buli de asé beca beci ítarar torfóttun de asé rikuwes goijjé. Íbar torfóttun aró de asé sóiyi gorí hoódde ki, héen óile IIMM or dhoóñr zibá asé, íbar torfóttun hoódde ki, Ruáingar mutallek de asé héndilla, mani, e motafek zodi fura icu niyalaiyaré has gorí zadde óite gele Ruáingar de asé ham yían sóiyi thík motafek ói aibó de yían ammá de asé, íbattun de asé biccác asé, héen hoiyaré de asé íbaye kiliyar goijjé. Yían fura detail news óilde Arkan Express News or riport. Yíanttún arekkán news, yíanot mazé lekédde Teknafor mazé de asé héndilla kidnap gorí loizar goijjé, beci manúic ókkol de asé kidnap gorí de loizaiyaré lak lak de asé tiañ lodde, héndilla manúic ókkolore maiddór gorí zulúm goredde. E híyanor mutallek de asé beca beci héndilla Bangladec sorkaror torfóttun de asé héndilla beca beci operation salar, éçe de asé operation salaiyé de héçe dui zon de asé kidnapper sóho ar 15 zon de asé héndilla kidnap gorí de asé raikké de manúic ókkolore uddár goijjé héen hoiyaré de asé leikké. Tóile de asé yían Januarir ei 24 tarík óile mani goto hailla eriya. Tóile Januarir 24 tarík Bangladec Coxbazar zelar Teknafor ziyán de asé Baársola buli hoó, ziyánor nam de asé Kossofiya buli hoó, Kossofiyar héntu bútore beci faáror bútore de asé héndilla Teknafor zibá 71 News asé, news agencyr torfóttun zanaiyé de binna 10ta baze de asé héndilla obizan salaiyaré din de asé manúic ókkol dóri loizaiyaré tiañ loibollá buli, tiañ adai goríbollá buli dóri loikkil de héndilla 15 zon manúic ókkol de asé héndilla fulice de asé ki goijjé, ítarare de asé ei mani híntu kidnapar sóo de asé tarare hálas goijjé hén hoiyaré leikké. Tóile operation salai de fulic ókkole de asé 15 zon manúic ókkole hálas gorí faijjé, ar dui zon de asé kidnapar ó dóri faijjé hén hoiyaré de asé lekér. Yián óilde Teknafer Model thanar bárprápto kormokorta OC Muhammod Geicuddin hoódde híbar torfóttun zanadde. Tóile bibinno héndilla de asé zagattún dóri aniyaré Hossobiya hoódde zaga híyanot mazé rakíyaré héndilla. Tóile de asé héndilla dhoilla bodhoilla zagattún dóriyaré aniyaré héndilla Malaysia de asé prosar goríbolla mani dalal ókkole aniyaré héndilla zoma goré de héndilla gufon baze gufone raké de. Héndilla de asé, héndilla report ókkol gufone fulice faiyaré de asé, mani manúic híinoré tuaibólla zaiyaré tuaiyaré de asé, niyalaiyé ziín manúic ókkol dóri loi zaiyaré héndilla thiañ ókkol gunári lode héndilla de asé zagattún fulice operation salaiyaré 15 zon foijjonto manúic híinoré de asé hálas gorí faijjé, aró dui zon de asé kidnapar dóijje hén hoiyaré de asé Teknaf thanar OC torfóttun de asé yíanoré news ore elan goijjé. Tóile manúic ziín 15 zon de asé hálas goijjé, héçe bútottun de asé 10 zon Rohingya ar fañs zon óilde Bangladeshi. Tóile héçe bútore de asé 15 zon baade aró dui zon de asé héndilla de asé opohoron gorí loi giyé de kidnapar dui zon ó dóijje hén hoiyaré de asé news motafek zana giyé. Tóile de asé ziín opohoron goijjé de kidnapar dui zon ziín dóijje híin óilde Teknafor de asé Baássara Unionor elakar de asé héndilla Nur Kobiror fua uggúa 25 bosór, ar uggúa óilde 19 bosór boyosi, Nur Muhammad, mani tará dui zon de asé dóra háiye, tará dui zonoré de asé dóriyaré fulice loi giyé goi. Tóile yián óilde fura detail report goijjé de, Teknaf Agency News, zibá de asé 71 Television asé, híbar torfóttun de asé hás gorí gótona yiánoré de asé clear goijjé. Tóile fura detail yián news óilde Mongdu Daily News, kintu yiánor fura detail de asé report goijjé de kiyé hoilé Teknaf Agency, zibá de asé 71 Television asé, TV asé, híbar torfóttun clear goijjé. Yiántun arekkán news, yiánot mazé ódde IIMM er de asé report goijjé de cántir sáte Rohingya ókkol nizor hók nize faiyaré bisaror sáte wapes zai faribó de hé mutallek de asé mani hotábattári hoiyé. Ar Rohingya ókkolore de asé, ziín Rohingya ókkolore zulum goijjé héndilla de asé, ziín zulum ókkol goijjé de híinor bisar ókkol Rohingya ókkolottún de asé manúic faa foribó. Ar bóbiccote muúmikká zaiyaré de asé cántir sáte hítara de asé beci guruttofurno sáte de asé mani decót wapes zaiyaré cántir sáte tái fare de héndilla de asé ki faa foribó tarattún mani bisar faa foribó hén hoiyaré de asé zibá Nicholas asé híbaye uottún hoiyé. Yián arekkán report or mazé yián óilde Burmese View ttú de asé report goijjé de mani Rohingya ókkolottún cántir sáte héndilla cántir sáte táki fare de héndilla, ar de asé tarare zulum goijjé de híinor bisar loi wapes decót zai fare de hé mutallek de asé, hé mutafek ham gorí zonan zorurot hén hoiyaré de asé, zibá IIMM or de asé, zibá dhoóñr asé, híbar torfóttun clear goríyaré de asé buzáiye. Tóile de asé zibá IIMM or de asé, zibá zatisongottún de asé héndilla sóiyi report goríbo de, zibá saik goríbolla bóli aiccé de Bangladecór mazé. 5 dinor sófor loiyaré aiccé de héçe IIMM de asé Bangladecót 5 dinor sófor loi aiccé de héçe Rohingya kempor mazé aiyaré de asé héndilla Rohingya ókkolor loiyaré de asé hotábattári hoiyé. Zibá de asé sóforot mazé aiccé de thaimor mazé héndilla usol tokkar de asé Bangladecór de asé héndilla department ókkolor loiyaré de asé boiçókot boiccé héndilla Rohingya kempot mazé de asé héndilla Rohingya kempor de asé murubbi ókkol sóho de asé héndilla 100 zonottún aró beci Rohingya ókkolor loiyaré de asé héndilla boiçókot boiccé de héndilla híbar torfottún hoiyé. Tóile Rohingya ókkolor uore de asé ziín zulum ókkol óiye, oforad ókkol goijjé, ziín híinor mutallek IIMM or torfottún hás gorí report híanoré clear gorí, saf gorí, todonto gorí, saik gorí saibólla bóli de asé héndilla mocora goijjé de héçe. Mocora híbar mazé hoiyé de ki, tóile yián saik gora, ítara de asé, ítarare mani ziín zulum goijjé, híinor de asé sóiyi sáza fa de héndilla gorí de asé ham gorí zaibo bóli hoiyaré híbar torfottún Rohingya ókkolor loiyaré boiçókot boiccé de héçe hás gorí. Tóile híbar torfóttun de asé zanaiyé. Tóile de asé aró híbar torfóttun hoiyé de kiyén hoilé Mog bagiliyará de militeri loi larái gorónor zoriya héndilla de asé beci manúic ókkolóttun abbaró de asé decót mazé táki no fari, héndilla zulum bordac gorí no fari. Tóile de asé manúic ókkol Bangladecór mazé abaró aái diya foijjé de híyanor mutallek de asé beca beci híbaye mocora ókkol goijjé. Yar agottún de asé héndilla Bangladecór mazé 7.5 lak foijjonto de asé manúic ókkol aiccé de asé. Tóile híin 7 bosór farái zagói baade de asé honókkan ítarar mutallek honókkan wapisi no. Tóile Bormar mazé ziín asé, íbar torfóttun aró hoódde Bormar mazé ziín de asé dórmo forok goríyaré de asé manúic ókkolóre zulum goijjé, hás gorí Ruáingaré zulum goijjé de híin eriya. Tóile de asé 2024ot mazé de asé ziín dórmo forok goríyaré Ruáinga ókkolór uore de asé bicí dhoóñr dhoóñr zulum ókkol goijjé híinoré sáf gorí de asé riport tuwaiyaré de asé héndilla keliyar gorí de asé niyolonnán bicí zorurot hoiyé. Tóile aró nisottún aiyaré lekédde zibá de asé ICC torfóttun de asé héndilla militeri jeneral Min Aung Hlaing olla de asé wairen bair goríbolla zibá de asé yar agottún 2024ot mazé de asé Korim Khan hoódde íba Bangladecót mazé accíl de híyan de asé sóiyi riport loiyaré héndilla militeri Min Aung Hlaing e zulum goijjé de hítare wairen bair gorónnan zorurot buli hoiyaré yó de asé IIMM or torfóttun hás gorí keliyar gorí de asé news olaré sáf gorí buzáiye. Yían óilde fura detail news or riport óilde VOA r Burmese riport. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.